Zibonor mazé fúnila de tuñí asmanottún miyóla báñgi foijjé de endila. Pakistan edde Indiyar bodhari elaka zagar mazé asmanottún miyóla báñgi foriyóre cót cót manúicor moot ói giyói, cót cót górbari dholiyóre báñgi súri giyói hoyek minotor bútore. Ar fahár ókkol báñgi báñgiyóre gas gusala foriyóre meçi ókkol kuriyóre hóthar bútore giyói, gór duar manúic ókkolor ficíyóre niyói. E dóronor óiyore miyóla báñgi fore de íbaré hoó de cloud burst. E cloud burst gor maáni óilde asmanottún miyóla ókkol báñgiyóre foron. E miyóla báñgiyóre foijjé de Pakistan edde Indiyar elakar mazé góndha bútore 100 milimitar lótiyóre faní foijjé en hoór. Pakistanor Kocmiror elakar mazé, Indiyar Kocmiror elakar mazé becá beci asmanottún faní foriyóre becá beci hóti ói giyói manúic ókkolor. E dóronor góthona ibá góthi giyói de e Ogos macor bútore. Cloud burst asmanottún miyóla báñgi fora ibá sádaron zor diyar moto noó, ar oinno dhoilla asmanottún faní forar uggúa sistem. E cloud burst miyóla báñgiyóre asmanottún faní fora endila ekkán taajjub mamala de, hóthar bútore asmanottún ebáfe faní fore de, zomin, hál, sóra, nalar mazé nuaçe fán goríyóre faní fore. E cloud burst asmanottún miyóla báñgi fora dóra za de góndhaye 100 milimitar, 100 milimitar ottú baré beci asmanottún zodi faní foijjé de tákile íbaré cloud burst dóra za. E dóronor íba hoyek minit otóba hoyek góndha bútore céc ói zagói foriyóre. E dóronor cloud burst gó góthe de becá beci fahari elaka zagar mazé, fahari elaka zagar mazé fahár ókkolottún miyóla ókkol uçé ar boiyar gulmal háiyore faháror mazé dekka háiyore e dóronor zagar mazé becá beci endila cloud burst asmanottún miyóla báñgi fora gó becá beci góthe endila zagar mazé. Ebáfe hóthar bútore becá beci faní fore de dekíle manúic ókkolottún endila lagar de hóthar bútore asman báñgi forer fán lage. E dóronor faní báñgi aiyé de ínoré honó báfe hóthai no fare, uñsi no fare, ze honó zaga ba ze honó elakare ficíyore eraiyóre nizagói. E cloud burst asmanottún miyóla báñgi fora gó becá beci góthe de, becá beci thánda boiyar, becá beci baát de tákile e boiyargín faháror mazé dekka háiyore uzan uçé gói. E thánda boiyargín akácot uzan uçíle faháror dekka háiyore tarfore becá beci dhañço miyóla ói zagói. Tarfore miyólagín becá beci dhañço óiyore batac hárafor harone hóthar bútore becá beci faní ókkol asmanottún fore. E fanígín zoror fúça fore fán fán no fore, házar házar litar litar faní odor mazé fore. E fanígín hóthar bútore sórar mazé zodi ebáfe fore de tákile sóra ókkol fúli zagói, becá beci faní ói zagói, faní zaibolla zaga no fa. Ar fahárot foijjé de tákile fahár ókkol báñgi zagói, báñgiyore dósiyore zagói. E hóthar bútore ebáfe faní za de yíanor harone ze elaka bái faní ín zar, e elakar gór duar óite, fara óite agagura ficíyore nizagói faní íne, faní ínoré uñsibar moto kessú cókti nái. Ar Pakistan edde Indiyar Himaliya faháror elakar mazé ze borofgín accíl, e fanígín forar harone goliyói, ínor zoriya yó faní beci ói giyói. Ar e fahari elakar manúicgúnore rescue team ó zai no fare, helicopter loi zadde dekíle helicopter soli no farer, andár ói giyói de miyólar harone, abahawa hárafor harone. E Pakistanor fahari elaka kessú zagar mazé górbari endila óiyore giyói de nokcá uddán dahá no za fán ói giyói farar. Ar Indiyat ó kessú e dóronor ói giyói. E dóronor miyóla báñgi fora cloud burst gó tuñí honódin fúinno né, comment goríyore oboicco zanaiban. Ar video gán share goríyore foittek zonor hañsé foóñsai diban. Ar foittek zone dua goríban e báigunolla.